Hello guys, hanya lam sogo narunan jaga sa ketal blogo. Kia punga ham chotulono, tabo pungyang makang shuma ye krim nok puri tongo. Tini ingin taktino mama saka. Kia ko tabo pungyang prosa cara nai tongo. Homong kia cini bara malik song matai manita. Kia payung ka ba tabo chana tongo thalik tukra kai rahajak ke cini bara gana moi batong ko moyo raho din chawtang ke moyo korok sang ka sang bai bai ke nai tang ka thalik tukra kai jaga moi se yang ka ba ko ang nang tabo sana nai tong khatang ke tabo ang ka pelok chagara na ora dini dakti ro ma ba sakha miya horobo tabo jani muktre si thakle saisi maria ke horni ektar go se muktre thangsi dai ma tongo ke tini bo pungo bo dakti si se payo ka tangai jana muktre siang ni ki sa pano ke tabo kang prasad lok chawe kyang ke mai se sinai ta iko mai khurinya ka tabo ke chakai songjak jagawo molai tongo motor tongo te horo tongo tang ka chakai ko tang mar khana thoksa ga mo tono rok saimano ani video del nai rok saimane de da ke tabo ke sarik jorani yang kisa phator rong khona yo nogo tongnan ekdom shelo soga ang ka ba beri chi ga bo balo khang ka ba kisa kholai siwana hanai tab thangai tongo ani botte tamo mane kono jaga beri jang kare je jaga phuno beri nyang ko kang ke te kono ya sida rasbari o kaisa simen tha thangjago dang ete onye jaga ro ka thangje ya ge oro ang mar khana aram nang jago ka ba o jaga mang pha phai jago ta je jaga phuno thangna go jaga mang phai jago ang ge ang tawa logo mane sugon dola ro ri rok panya thaka bo jaga ma habo je kon jaga thaka sara ma habo dang ke tiri hai phuno tini hinggang ke o jaga simino honi phai mani saime hepono yang sokondala rok phajing to thangno tini to bo sande engka dugan lok to opno tini beshi khola tongalak ge tabok jeng photo rok bachak laigena sap sap thagai 2000 years later. tabok ke sang chat chana bagi phaijak ajaga rasparin besonga achuk sini achuk oi sela so ganga ba chat chana mo songnai tabok sing yang phaijak yang ko mo urian chomni kanawa jo jagani chat markan thongja godang gaba yang phaipro no mo sa jago wai se pono bat kering gaba tino bo chana mo song gaba phaile ko tai tamo chine ba ge nani di ko besuk thogo to jak sap sap chat thokja kisa comment khaisa bari tabo ka seng no ko thangai tong lekha cha dok cha be kha bala ka bo rok so pungai tabo khoising jakta ke no ko thangai na ro goi mal le siwana guys tabo ke no ko sok pai kha no ko sok pai ko mo shi songai tong ka among ga ke milok posa ka bondur songai tong ga milok posa nong ka ga bondur rok simi se thok ja gong ka ba onjo charan bagui ko boksa jakta murte sumung khado ka abon log rujak ke puran thikang nong no video khai phonok malia leng khabala ke tabo ki ko hirisom to khro beri resinai tikisa botei mane tamni sanai botei komi do oi kari resinai tangke tabo kisa botei dol dol ngoi tong ko bala ke yang ke horwa sai tong bai ke kichuri sana na yung pala ang kichuri woro na ni tongo da horwang chakhi rok simi chaja gong ko bajar rok ka ang sa thoksigya ki ko yang ko kichuri songna bagai dalte mairom ruinya kha ke onek din pore chana na tongo kichuri saya onek balok pura balok sokang ka ba tini ka ba chana mo chongo nai tabuk ang sungay tang ka tabuk ang sunya krana ke narakan video no paran simpa jeng jala nai tong dia ke omor khang ka bai je nong na saimia wa sapun roi sa da gyang ka bang tabuk khang ke dogan no thangi phai kyang tamni bagi thang ke mo soybean pai nya horoi khichuri bai chana bagai ke yang biscuit tongo mani rok chana mo chungo ka batai loyo ka tirok pai cho hai ka ta hanya ka mo biscuit ma che khangoi sapona ka katal logo ka ba to wi phai le ka ta ke ngo tongo chana cho hai ka yang bujia ka yang tongo chocolate nang mar khena thongsa go ke mo 10 taka ri to hai ke do ke 10 taka to hai mani ajaga beba ke ekor da tong sio dang ke bokai se phiri ro ga jom do ka bokok talang thangbai se ri nei chung nei ri ro ka ta chocolate na market chaja go do ang dam ning ke packet pisingo charta mano tai kiting khai gamo go do dairy milk ni ke dark chocolate ni te bo thok ja go ta ang ka mo wai sponsor ni khong ka ba mo
baito hai lagya ge puno ma sak thogala khai wan chogo te kaisa mane te kaisa flavor man chocolate flavor ni teksa thogoda ge tabo kan he nai di ko o ko haing dong khatas kamu no bra se buk tui hai nang nai ni ba chocolate ni mung se 4 2 ka 4 1 2 ka 4 se 4 2 ka 4 iko yang ko hangke ni kichuri kutu gui tongkha bangai thanga bora sak bangalang na tong masa pura to ko bulongoi thanga ta ge teksa tiri manai doi kyo gyang nai sing ka ba yang kha sak bangalang na tong mani ki kichuri rok sunga balu khang ka ba nai de pura ekdom to ko bulong thanga ta ta sabunya sabaya semala sak ma chang khorok nai si ge yang ko kichuri song ta dei ta bo khang chara cho chai tanga chara cho na belai kan thok sa gwang to bo kutui Geba ge tabu ki ko horwari thongo kishano ronai sakriya negeri yang tukwa na kana shitra mo marung so ga potirok te sarai hanyoram parai thangma gada geba yang gongge bai video khai tongo ang khen ko na hane ri tongo ta horwarak ke bai tongo se cameraman mane camera umen ta no botong ke simi se video rok ana cha cha go ang te to te se borok se kering ke bate thamno khairna ba ki yang ke kare thogri le jagang gyoro tongo mosho ko thang mosho ko thai dai ri shom tongo ta ang te test ba blai ro ke inga bo tam so ko jira ro ke inga ba rei maria je tongo o bai no exist khaisi nai ke te kaisa ko norok ani nok ni blog rong no tera chaja kisu comment khaisi re ke nok ni blog de chaja ke phatha rok blog khamana ma de chaja ge ang to content ani to content kuru kuri hing to ka mane nogomong tong mani to ang bu shela ro ang sin ang ni ji shela jagoi to mane nok ni blog ro khai mane ta ka norok to te be shela ne he ga semono ge ang bo tam ni sanai ani bo time kari bala ang ke time kari ni bagoi no ang bo father ro go berai nong no funong maya ka tabu te se bus kang mane exam bo tongo ge bo te se berai funong maya na ta ge to punang chai tok nai nong no video kam funong na bagai ge iko yang go tabu kang mo jago bo thajung mo so bazar ro khaimani amono ro shinai Pogos tong to guys tamani sane asuk soybean de nai re mo se pogoi thanga ka amo ang mo so je puri tong ya puri se bayalo buju khai roga ba amo sorong no joto khichiri ru bai sa tabo gala dakhe angoro soybean no baja khanya nai tong ta pura tamani sane askar mamuni se asuk soybean chana ba gaise paina hamani ka amo se koroi thangsi ka yak video khai tong ka pogoi thanga ta ge soybean ang bajar se khaina wa bajar khai gang ke pura phanchilo goi tongo ta thok bisu habi thenga diba ge baksa gang ge soybean na bajar khaya woi no rowa khichiri je puro mane damni sare kutu go ya puro go baksa rowa da ge hepo nang kham diga thok je gang ka bai ko bajar kacha ka bajar khanya kata ge ko ani khichiri mukha nani gadi ko pura hanya ho ko tolong goi thok goi tongkha ge te se kasang ma jora ro ge amti khichiri ro kutu sana no connect no aram nango ge tinin video asuk jora tin sinai jotona na hambai poilani simpai chu jora pai fle na chong bagai ge next vlog ma lai siban joto bani horka ham